Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров республикӑн ятарлӑ аталану программин кураторӗ пулнӑ май Чӑваш Енре час-часах пулать. Черетлӗ ҫулҫӳрев вӑхӑтӗнче те Чӑваш Ен ертӳлӗхӗпе программӑра палӑртнӑ ӗҫсем еплерех пурнӑҫланнине сӳтсе яврӗҫ. Сумлӑ хӑна парнепе килнӗ. Чӑваш Енри ӳнер шкулӗсене 21 пианино, 7 параппан комплекчӗ тата Раҫҫейре туса кӑларакан ытти кӗвӗ хатӗрне туянма сертификат пачӗ. Культура министерстви ҫеҫ мар, спорт тата сывлӑх сыхлав министерствисем те парнеллӗ пулчӗҫ. Тӗлпулура нумай ыйтӑва татса пачӗҫ. Денис Валентиновичпа уйрӑммӑн питӗ тӗплӗн калаҫрӑмӑр ӗнтӗ специнвестконтракт пирки, ӑна мӗнле пурнӑҫа кӗртес пирки. Уйрӑммӑн пӑхса тухрӑмӑр ӗнтӗ тата ҫак программӑсенчен ҫиелтен Минпромторг сӗнӗвӗпе килнӗ пулӑшусем пирки. Ку чӑн малтанах калас пулать ӗнтӗ Чӑваш Республики кӑҫал 68 ҫӗнӗ троллейбус илсе самаях халӑха валли общественнӑй транспортпа ҫӳреме ҫӑмӑллӑхсем кӳме пултартӑмӑр. Ку ӗнтӗ 60 троллейбус Шупашкарта ҫӳрет паянхи кун, саккӑрӑшӗ Ҫӗн Шупашкарта. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе малалла тӑсма калаҫса татӑлтӑмӑр. Денис Валентиновичпа ку ӗнтӗ ҫӗнӗ троллейбуссем те пулӗҫ тата тяговый подстанцисене те ҫӗнӗлетмелли шухӑшсене ҫирӗплетсе хутӑмӑр. Республика аталанӑвӗн ятарлӑ программинче пӗчӗк тата вӑтам услама ҫул уҫса парассине, ҫавӑн пекех шултра предприятисен хӑватне ӳстерессине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Хӗвел компани Ҫӗнӗ Шупашкарти хӗвел модулӗсем туса кӑларакан заводӗнче те пуҫлӑхсен сӳтсе явмалли нумай пулчӗ. Хӗвел предприятине ӗҫленӗ чухне палӑртрӑмӑр, пирӗн Чӑваш Республикинче ӗҫлекен хӗвел предприятийӗн тата ытти Раҫҫей Федераци предприятийӗн паянхи кун тӗп чӑрмавӗ вӑл ҫак кремний органикӑран тӑвакан изделисем ҫукки. Ҫак изделине паян ытларах Китайран илеҫҫӗ, пӗтӗм Раҫҫей Федераци предприятийӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе пирӗн ҫывӑх вӑхӑтра Химпром территорийӗнче тума май пуррине палӑртса ҫак ӗҫе хӑвӑрттӑн пурнӑҫа кӗртмелли плансене ҫирӗплетсе ӗҫлеме пуҫласси пирки калаҫса татӑлнӑ. Ҫак ӗҫе эпир ҫак ҫитес уйӑхсенче йӗркелесе ҫӗнӗ ҫулччен самаях малалла утӑмсем тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.